Tom qab ntawd Vaj Ntsujplig coj Yexus mus rau tom roob moj siab qhua, kom dab ntxwg nyoog tau sim Yexus siab. Yexus nyob tod tau 40 hnub 40 hmo, nws tsis tau noj ib yam dab tsi li. Thaum dhau lub sij hawm ntawd lawm nws tshaib plab heev. Dab ntxwg nyoog los hais rau Yexus hais tias, Yog koj yog Vajtswv tus tub thiab, koj cia li hais kom lub pob zeb no txiav ua mov. Yexus teb hais tias, Vajtswv txoj lus sau tseg hais tias, tsis yog mov xwb thiaj li cawm tau neeg txoj sia, tiam sis Vajtswv tej lus txhua lo thiaj cawm tau. Tom qab ntawd dab ntxwg nyoog txawm coj Yexus mus rau hauv lub nroog Yeluxalees uas yog lub nroog dawb huv. Nws coj Yexus mus rau saum lub tuamtsev, qhov chaw uas siab tshaj plaws. Nws hais rau Yexus hais tias, Yog koj yog Vajtswv tus tub thiab, koj cia li dhia rau hauv av, rau qhov Vajtswv txoj lus sau tseg hais tias, Vajtswv yuav kom nws cov tim tswv tsom kwm koj. Lawv ob txhais tes yuav hwj koj thiab yuav tsis pub koj ob txhais ko taw tsoo pob zeb li. Yexus teb dab ntxwg nyoog hais tias, Vajtswv txoj lus hais tias, koj tsis txhob sim tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv siab. Tom qab ntawd dab ntxwg nyoog txawm coj Yexus mus rau saum ib lub roob siab siab, thiab ua rau Yexus pom tag nrho tej teb chaws hauv qab ntuj no thiab pom kev vam meej hauv ntiaj teb teb chaws ntawd. Dab ntxwg nyoog hais rau Yexus hais tias, Yog koj txhos caug pem kuv, kuv yuav muab txhua yam no rau koj. Yexus hais rau dab ntxwg nyoog hais tias, Ntxwg nyoog, koj cia li khiav mus. Vajtswv txoj lus hais tias, nej yuav tsum pe hawm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv tib leeg thiab ua nws tej hauj lwm xwb. Ces dab ntxwg nyoog txawm ncaim Yexus mus lawm. Tom qab ntawd muaj ib co tim tswv ceeb tsheej los tu Yexus. Thaum Yexus hnov hais tias luag ntes Yauhas coj mus kaw rau hauv tsev loj cuj lawm, ces Yexus txawm mus rau pem Kalilais. Yexus tsis mus nyob hauv lub nroog Naxales, tiam sis nws mus nyob hauv lub nroog Kapena-um, ntawm ntug dej hiav txwv Kalilais uas yog xeev Xenpuloos thiab xeev Nathiles cheeb tsam av. Tej no muaj tiav raws li Yaxayas tus uas cev Vajtswv lus tau hais qhia tseg hais tias, xeev Xenpuloos cheeb tsam av thiab xeev Nathiles cheeb tsam av uas nyob sab ntug dej Yauladees tim ub, ntawm txoj kev uas mus rau tom hiav txwv, yog lub xeev Kalilais uas lwm haiv neeg nyob. Cov neeg uas nyob qhov tsaus ntuj yuav pom kev kaj nrig, thiab txoj kev kaj ntawd yuav ci rau cov neeg uas nyob hauv qhov tsaus ntuj uas yog txoj kev tuag. Txij thaum ntawd los Yexus txawm qhia qhia rau sawv daws hais tias, nej cia li tso nej tej kev txhaum tseg, rau qhov ntuj ceeb tsheej twb los ze lawm. Thaum Yexus tab tom taug tus dej hiav txwv Kalilais, nws pom ob kwv tij uas yog Xamoos, tus uas hu ua Petus, thiab nws tus kwv Adales, nkawd tab tom mus vas ntaus ntses hauv hiav txwv. Yexus hais rau nkawd hais tias, neb cia li nrog kuv mus, kuv yuav qhia kom neb paub mus nrhiav neeg. Tam sim ntawd nkawd txawm tso plhuav nkawd ob lub vas ntses thiab nrog Yexus mus. Yexus mus tom ntej me ntsis, Yexus tseem pom dua ob kwv tij uas yog Yakaunpaus thiab Yauhas. Nkawd yog Xanpadais tub, nkawd tab tom nrog nkawd txiv Xanpadais ntxib vas hauv nkoj. Yexus txawm hu nkawd nrog Yexus mus, tiam sis ntawd nkawd txawm tso lub nkoj thiab nkawd txiv tseg, nkawd nrog Yexus mus. Yexus mus thoob plaws hauv lub xeev Kalilais, nws qhuab qhia hauv tej tsev sab laj thiab qhia txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv lub teb chaws. Thiab Yexus kho cov neeg muaj mob, tsis hais cov neeg nws mob yam mob twg los kho zoo huv tib si. Yexus lub moo nrov nchav mus thoob plaws teb chaws Xilias, ces sawv daws txawm coj tib neeg muaj mob, tsis hais tus mob yam mob twg tuaj cuag Yexus. Tej neeg raug dab, tej neeg qaug dab peg, thiab tej neeg tuag tes tuag taw los Yexus kho txhua tus zoo huv tib si. Muaj neeg coob coob hauv lub xeev Kalilais, hauv lub nroog Dekhapauli, hauv lub nroog Yeluxalees, hauv cov Yudais lub teb chaws thiab hauv lub teb chaws uas nyob sab ntug dej Yauladees tim ub tuaj nrog Yexus mus.